Ces Covid tuaj ces peb cov me nyuam no tsis tau mus kawm ntawv lawm, me nyuam yaus. Pub qaib pub os. Saib nej cov os ho luaj cas lawm. Nyob tu os lawm xwb os. Nyuam os nyob no, tso nyob no. Tso cov noj noj khaum os na, noj khaum ib leeg noj khaum, cov ces pw tas. Ua ntsim kub tas tas. Os no thiab os qab qab. Qaib los yog aub lawm ne. Ob lub qhiav tawm los ntawd ne, muab tso rau pem. No tso tau dub, tso tau dub. Tuaj me ntsis pib tuaj tso tau ntau hnub kawg. Hnub nqua tso tuaj tuaj ntau no ntsuab xiam. Tso los, tso tsis li. Tej qhov chaw no a has nqaij xua, es cia peb tsis xua. No txoj kev mus pem vaj, peb mus saib vaj zaub npaj tau li cas ne. Peb vaj zaub nqua cog npaj cia, ntshai Covid dhau. Ces no yog zaub tshwb, pas no yog dos, nqua cog zaub nqua tuaj li no xwb. Ob pas zaub, no yog quav tsob, cog tauj dub, cog khiav, cog quav tsob lawm. Covid tuaj ces peb ces cov zaub nyuj kub nyuj li no. Peb tus nyuj tshiab 2020 lawm. Loj siab ntev, txawm lawv noj zaub, loj siab heev, 2020, coj sib nraus, zoo nkauj, tus nyuj, nyuj tsho, nyuj tsho dub loj, tig paj tw los, nyuj, nyuj qhuav. 5 xyoo na tus nyuj, 5 xyoo loj siab heev. Npaum yoov npaum yoov. Lub no ces Covid tuaj thiab peb pem no ces kaj tsis txias mas tsis muaj zaub tsis pub nyuj noj qhov cawv nyuj. Siab tiag. Ib kab li no lawv muag li 4 xees 5 xees, qhov ntev yog 40 mev. Muaj txog ob plaub rau, ib ob peb plaub tsib rau xya, xya tsob, xya tsob qhov dav, qhov ntev 30 mev.